Oke. Tanah Oke, selesai. Ini Indonesia Raya. tinggal lagi kita motong kiri dan kanan. Kalau sebelah kanannya ini mepet semua ke sini. Kalau kita potong sebelah kiri, ini nanti mepet juga ke sini. Airku yang kaya raya dengan pemandangan alamnya. Nah, itu yang kiri, Tanah airku kanan, yang dikit lagi. kaya Ini kan belum mepet, raya dengan dengan sumpamanya ini sudah selesai, berarti pemandangan masuk ke sini, alamnya. terus ke sini. Oke, sekian, semoga bermanfaat. Terima kasih.